Johan laikhak khatna bung 4. Khate chian un. Deihtakte aw, kha na peuh gingta kei un. Himahleh khate Pathian akipan ahi uhiam hilou chih chian un. Khovela zawlnei taklou tampi ana pawt tak ziak un. Hiaiah Pathian kha na thei ding uh. Bang kha peuh Jesu sa in a hongpai chih gum tuh Pathian akipan ahi. Bang kha peuh Jesu gumlou Pathian akipan ahi kei. Huai tuh Khrist mi kha hongpai ding na zak uh ahi. Tuin khovel ah a om khinta hi. Naute aw, Pathian akipan na hi ua, tuate na zouta uhi. Noumau a om khovel a om sanga thupi zawk ziakin, amau khovel a ahi ua, huaiziakin khovel a bangin a pau ua, khovel in a thu uh a ngaikhia hi. Eite Pathian akipan i hi ua, Pathian theimiten i thu ngaih a ngaikhe zel uhi. Pathian akipan lou miten bel i thu a ngaikhe kei uhi. Hiaiah thutak kha leh thutak lou kha i thei uhi. Pathian itna ahi. Deihtakte aw, i ki-it tuah chiat ding uhi. Itna zaw Pathian a suak ahi ngal a, michih itna nei peuhmah Pathian a suak ahi khin ua, Pathian a thei lai uhi. Itna neilou in Pathian a thei kei, Pathian itna ahih ziakin. Hiaiah Pathian itna i tung uah a hong langta hi. Amah ziaka i hih theihna, amah ziaka hin theihna dinga Pathian in a tapa neihsun khovela a hon sawlna ah. Hiaiah itna a om. Eiten Pathian i it uh ka chi ahi kei. Aman a hon it a, i khelhnate thupha tawina dingin a tapa a hon sawl ka chi zaw hi. Deihtakte aw, Pathian in huchi tel a a hon it leh, eite leng i ki-it tuah chiat ding uh ahi. Itna Pathian muhna ahi. Kuamah in chiklai peuh in Pathian a mu ngei kei hi. I ki-it tuah chiat uleh, ei ah Pathian a om gige dia, a itna leng ei sungah a kim lai ding hi. Amah ah i om gige chih leh, amah eite sungah a om gige chih kha a hon piak tak ziakin hiaiah i thei hi. Huan Pa in Tapa khovel hondampa hihna neiin a hon sawl chih i muta ua, i theisak uhi. Kuapeuh Jesu Pathian ahi chih a gum, amah ah Pathian a om gige a, amah leng Pathian ah a om gige hi. Itna buchinna. Pathian in eite adingin itna a nei chih i theita ua, i gingta lai uhi. Pathian itna ah ahi. Itna a om mite Pathian ah a om a, Pathian leng amah ah a om hi. Hiaiah i tung uah itna a kimta, vaihawm ni adingin lau lou a i om theihna ah, amah om banga khovela i om ziakin itna ah launa a om kei. Itna kim in lauhna a delhkhia zaw zel hi. Lauhna in gawtna a hon ngaihtuahsak. Lau mi peuhmah itna ah a bukim nai kei hi. Pathian itna leh sanggamte itna. Aman hon it a masak ziakin it uhi, it uhi. Min Pathian ka it, chiin a unau hotaleh amah zuau thei ahi. A unau a muhsa bawn a it kei in Pathian a muh ngeilouhpi bangchiin a it thei dia? Amah kiang akipan in hiai thupiak i nei uhi. Kuapeuh in Pathian a it leh a unau leng a it sam ding chihna ahi.